kalau misalnya Mas bikin busur panah dari kayu uli, mahal dari Kalimantan. Gak mau, gak butuh juga. Lalu apa yang bisa Mas Wijanarko bantu? Andalan Mas Wijanarko ini memang selalu ngiming-ngimingi pakai hadiah yuk. Ayo. Maksudnya itu apa ya? Mengiming-imingi orang yang tidak membutuhkan itu mubazir. Lebih baik membantu anak-anak yatim yang lebih membutuhkan bantuan dari orang-orang kaya yang tidak tahu caranya menghabiskan uangnya. Oke. Oh, sudah ngerti. Mas, aku mandi dulu.